Pamiarsa, nyanggra Pekan Olahraga Provinsi, Porprov Bali, kaping 16 warsane mangkin, kontingen Kabupaten Buleleng ngirim 363 diri atlet terpilih ngangganin Buleleng saha ofisial kantos 911 diri ring Porprov warsane mangkin. Ketua KONI Buleleng Ketut Wiratmaja ngwedarang risampun sukses molihang jayanti ring sawatara cabang olahraga cabor ring Porprov sadurungnyane, KONI Buleleng ngaptiang ring warsane mangkin sida manggih jayanti umum antuk samian cabor. Berkutat soal peringkat, tapi kita terus gemakan, kita terus gelorakan bagaimana kita meraih medali emas yang lebih banyak dari 2 tahun sebelumnya. Lianan punika, atlet saking cabor bulu tangkis I Putu Aditya Pratama maosang, saking kawentenan atlet bulu tangkis sane ngamiletin seleksi, kapilih 11 diri sane pacang ngamiletin Porprov. Dane maosang para atlet kaaptiang sida sayaga yening pacang malomba ring nomor tunggal utawi ganda. Kalau saya sih dominan main ganda ya, karena lebih enak aja ngajak partnernya. Harapannya? Astungkara kami bisa meraih terbaik untuk Buleleng. Ring sajeroning nincapang kekiras, makasami atlet molihang jinah anggen bekel salami ngamiletin TC ngawit Mei September kantos ayuta nanggu domas telung benang tali, raris kadaptarang asuransi ketenagakerjaan. Yasri Yuli, Bali TV.